Бэлэргэ дьэлэргэ рукогумня ахтар барамат мастан уалан биппет улах уастан халбат уйгала ордога ту виске бите бите ю на Боманы хай кили лагы кетахтах иннене срейда инчагай аттах ли чахчи джуна уран хай бы денерчан ухан тенен ула бутарай бите ю Тыңлай булана, көмілі халықты, шақ шипақтау, шапланыя туала, баланақты бит. Оноға, оноғды қамекші, көмілі халықты, үлі көмілі халықты, омәчі көрден күстақты бит. Бұдойду. Кугахта кишкелене, халахта койнуне, оксулах, три куяхта. Оян тебер атта, ого бачах пухатыр, тэрэн юэскэн алар бутай бите ухы. Ветки нигес кырдук, ого бачах пухатыр, ане харати атыгар болту сырджилу. Ол сыджан, бүтүк мэнэ халлаңа, өрөн күмүс суахта, урмэччы кодин, ытыр санатын нестибет. Ой-ой, бун, ой-ой, бун, аллара дайду атамана, алдырай мағдалы, ал опуттан иджі барбыт. Иәлі хаған бағар айдары, алысты ағы бұчуа бұқаты жетіге аян кәдір. Ақсығуға тұттан тәлелін, соғтықты харбанылан алара дайдуға, Ардалай мардалай жетін деке айыттан тұрбұтай біте үгі. Өлдей аналды білет, әй аналды білет, алыла дойдуғар дейлен келбіт. Оноға абаға бұғатылы, алдалай малдалай, алдақ күна, ұлан ұла бала, тұрбұтай біте үгі. Арджалы, артада яулар, мен күтті ұқсуға кәлінді, тос маскын береме. Аноға ұға бачауық бұғатыр, тұра ең берді да ұқсуға ұлаханы манна болыла. Сәтті күн сәләк тістелер ақсыз күннәрі кір, ұға бачауық бұғатыр, ардылай мардалайы, түйіктен үктен, Сұлтуларғар көрдіған үрін ұлы тұя тұрбұтай біте үйі. Үттік мәнна қалла үйін қайылала. Ода дойду жән, азашталықта үйін. Алдалар малдалары, оны қаланырыны құханы олпыда жән. Сұлтулыдан көді әбір. Ике күрдік оға бачағы бұғатыр, алара дайдыттар үрін күміс сұғы оқта, үрмәтчі көні басқалан, иәлі қағатыгар, ұрта тұру дайдуға аңылбыдай бітәй